баьхкина, Турцера баьхкина, Иорданера баьхкина, Сирера баьхкина накъост бу, кхузахь Ӏалам ца аьлча, кху чохь болуш бу шуна. Церан самукъадоккхуш Ӏаш ду шуна вай. Шуна ма мотташ тховса концерт хилла, концертана шаьш даьхкина, кхин концерт сикъера бу тховса дена. Сикъера. ТӀаккха Алантара веанчу хье шу аьлла, хиира шуна, хиирий? Алантахь. И метте дӀахӀоттийна вай культурный центр хаьа шуна. Вот цигахь болх бан дезаш ду шуна тхо мартехь. Цига а гӀур ду шу, театр а гӀур ю, ансамбль а гӀур ю, ши тӀе а ваха а ца ваха а мега, Валид а гӀур ву, вуьш а гӀур ву. ХӀунда аьлча Валида казахи эшар старшал дика локхур йолу дела. Иза а вуьгур. Иза Ӏала а ваха, иза вуьгур ву. ТӀаккха хӀинца юкъе ваьлчара цо, кхин а шуна, вай хьешана, вай хьешана, цунна лерина, шуна ца хезна, цкъа а ца хезна дерг дуй? ХӀара вара берхӀитта хӀара хьаша хиларна, керла айса даьккхина долуш цхьа хаза дийцар а шуна дӀахазийта воллу со. Тховса шуна ца хезна и. Шуна дуьххьал, хозийш ду, нагахь шуна хазахетахь, кхечахьа а дӀадийца а там бу ас. ХӀара вай центральный пост йолчохь, тогар хьаллатбар хӀумма а дац хьан суна, новкъа бац, цветной, оформление ца йича а хӀумма а дац хьан, хьаллатехьана, иштта вот так, варш гур бу суна, хӀокхарна со а гур вара, бочкахь ца оьшу суна, къайла хӀумаш дийца воллуш вац со. Вай куьйгаш ойла дан, жай мета къайла положение, вот тера хьо режиссер санна дика хууш хилла аса. Сан программа йойуш хилла хьуна. ХӀара вай центральный пост ю, хӀо меттигехь йолуш ГАИ. И меттигехь лаьтташ хилча, цхьана накъоста дийцина цхьа хаза хӀума дийца воллу. Цо ма дийццара нагахь санна шуна и дӀадийца суна хиъча, кхин ца хаьа, кху чохь мел верг шен са хеда дарх вийлина. Ламанхо волуш ву иза, ламаро олу вай, ну, ламара охьаваьлла ву иза, вайл хьалхаваьлла вац иза, тӀаьхьавеана ву, цундела. Хьалхаваьлла. Вай тӀаьхьавеанарг ламаро хуьлуш ду вай, положение. Иза босо охьабовлуш бара, иза босо хьалабовлуш бу. Шалха скорна урир хӀинца хьалабовлуш бу шен вара денега дӀа. ТӀаккха варша ламарой бац, ларнаш бац, юкъерш бу уьш. Уьш цигахь хьийзар бу, тхо охьабовлча, кхузахь охьабовлча ламарой бохуш, хӀинца хьалабаьлча, цигахь охьар нах ду бо цара хьийзар. Юха таӀзар латтор ду моьттина царна. Иштта постехь лаьтташ волчу цо, дийцина ду иза. Малхбузе маьржаш хан ю боху. Постехь лаьтташ ша ву боху. Ӏовнетара хьа. Цхьа гӀовгӀа ю боху охьаяьлла йогӀуш. Делан Къуръан вара ши тӀе моттара суна, и космосе йогӀуш ракета ю цигара охьайогӀуш. Ткъа буьйху аза долуш, оцу массо а машен тӀехула ваьлла, ван гӀертарехь бохуш, хьан чу хаьхка йолу машен ю. Ца кхиира ша боху, тӀоьрмал хӀокху куьйга а бина, хӀокху куьйга хьуьлла гӀаж дуьхьал лаза, шхаш аьлла, хьан-хьан кхуьйсу цхьа хӀокху тӀе иккхина, ойла боьду некъ болу цо гӀарррр аьлла ши го иккхина, хьан чу хаьхки шена боху, и машен кхин ма ца гӀазар, ша Ӏода хоьттина тӀулг санна, ша ма магнит санна дӀалаьтту боху, лаьтта дӀайсавалам шен йиш яьлла боху, цхьа 10 метр и тӀе кхоччехь тормоз ца, и кӀарула Ӏаьржа асфальт хьалакхуш, и кӀарула Ӏаьржа дохк хӀоттина, тап! Аьлла шен машен ца санна, дӀа аьлла неӀ дӀа а еллина, хьан чу хьаьдда шена боху, аса йимтар, тӀолоп аьлла вен хьан мара кхеттона, «Ассаламу Ӏалайкум, ва ИбрахӀим, ахьа лаа ца тийрий со?» Вай Дела вехьа, хьайн Дала хӀаллакьван. Хьайн цӀенца хӀаллакве. Хьайн тайпанца, тукхамца хӀаллакве. Ваха а вехна, чу веана волчу майрачу шен зудчий лелаш йолу кеп а дӀа чу хаьхкича, бо цӀена буьйху. Ой, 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 ИбрахӀим, со ца войла, со мила ву со? Хьо милла велла, хьо хьенан велла, хьайн вара де? Хьайн тукхаман, хьо велла цӀенна, хьо гӀовгӀаш куш. Цо доьттий ша, боху, хӀинца, суна, ша гарринца эгар. Ой, ой, ИбрахӀим, дан мукъане хӀун дина ас? Ой, кхин хӀун дан дезара, ахь хьовса массо а машен чухула, ас цхьа мотор чухула хьала а ваьлла, ваха везаш вара хьо. Ой, хьо-м хьайн ден дукъе вахча де ца хета суна, бен бехк боцуш, дуьхьал боцуш, ахь уьш хӀаллакбарна хета, Дела вехьа хьайн Дала, хьан ваьхьа кхета? Ой, ва ИбрахӀим, со хьенан мукъане хаьа хьо? Ой, хьо хьенан вара хьайн ден нахьа кхузахь? Ой, ва ИбрахӀим, дан мукъане хӀун дина ас? Ой, хӀун дина боху, дӀа кехат хьало. Ой, кехат дӀа ца дина, дӀа ца воху, вохуьйтур вац. ДӀаяздина, дӀаяздина, ай, иттуза ма яздина. Йист ца йина, хьан номер. Ва Деле пайхамарна ма бац суна, хьан некъ юхха. Дега хаа ца хоуьйтуш, цӀийнах машен яьккхина, цхьа вукху деша меттиг хилла, меттиг ца, цундела шех хехкина волуш, тӀехь вуьсу, дера дӀа ма хуьлу суна, дера. ДӀаваха! Вохуьйтур вац. Хьада кехаташ. Мел шуна кехат. ИбрахӀим, хӀорш дахьа сан кехаташ. Ваьхьа налехь. Оцу волчун дӀакхийдош хезча, шега хьош хилла дацара. Кхийдина, со хьенан ву хаьа, я кехаташ хьало, я дӀавала новкъа. Кехаташ дӀа а лур дац, сан нагахь санна ахь со дӀаерза дан дезар хьуна дийр. Вай ваьлча, ваьлча ца вуьту ша боху, дамани ас кху дина хьалийта. Озарш ю боху, охьайоьллина нехан. Иштта шу ши кӀел а къаьстина, дӀа чу боьлла санна, гӀо къоргехь болу кӀур Ӏайба кӀуьллакхана шира Ӏайба бу. Димажала санна ситтина мара бу боху, сен боцуш кхиъ цхьа къорцӀийга кӀорниш муха тӀе чу балазе баьлла. Итта иппа цхьа чем боцуш олу дерг бу гӀале. Меллаша дехьа а везна, ши сунтар сом юккъе а диллина кехаташ, ИбрахӀим, кхуш дӀа сан кехаташ. Меллаша озина ши сунтар сом Ӏа а даьлла, ас. Жин са гон цхьана вуьйцу уьйшуш вахана кехат дӀаэха, дӀа а вахана, меллаша чу кхоьттина. Ой, хьан ца ло, ца ло лур дац. Ой, хьало, ой, ИбрахӀим, ма баккха хӀара некъ суна. Ой, со хьенан ву ца хаьа, со мила ву ца хаьа, хьало лур дац. ДӀавала суна ву. ТӀаьхьара волуш ма ца хилла. Шена-м ца моьтту и дийр ду. Аса кехаташ дӀалур ду хьуна, ахь хьайга озарш дӀаяшаш, дӀаяхкаш. 10 минот ца елла, боху, бухнуьртара парикмахерский вахана, ша и джинсан лериган пурх ирх оза хьехна. Хьавеана. Ассаламу Ӏалайкум, ИбрахӀим! Ахь боху, кхочуш дина хьуна ас. Хьало, да? Унах тӀена болу, хьан корта а гӀола лело, ахь хӀорш. 10 метр дехьа а ваьлла, хьо хӀунда волла шо тӀе? Аса дийцинарг а, ца дийцинарг а. Оьрсийн маттахь, нохчийн маттахь, гӀалгӀайн маттахь, японский, американский маттахь. Хьан чу хаьттира? 13-й этаж, хьан чу хаьттира? Шена хуур а ца хуур а шайга. Со дубийвайларчу къорза аьтту дина, шинарла хьуна нагахь санна хьан погонаш охьа ца яхьа, хьайн вара дийна! Машен чу а яхана дӀа а иккхи боху. Лаьтташ ша боху, хӀинца-м. Цхьаъ хилла царна бара, кхано журнал тӀехьаьжна. Ву боху, шайн хьаькам кӀант. ТӀехьала, хьо боху, превышение власти, хӀинца-м погонаш дӀаяхар хӀума дац, дӀа чу ма валахь боху. Я ша ву боху. И буьйса дӀаели бу, шолгӀа де дӀадели бу. Оцу Бакинский трассехь хилла йолуш йолу авари, ша машен тӀе кӀелваьлла бен. Хеташ вац ша бу, цхьаьнхьа а ваьлла лаьтташ ву ша бу, бухнуьртара хьан бохуш новкъа, хӀинца-хӀинца машен хьакхочуш хилла. Делахь хӀинца аса цунна динчохь таӀзар дан, цунна аса таӀзар динчу хенахь вагӀеш ву кхаьллаш, малхбузе маьждиган машенаш алсам йолаелла хан ю бу. Йойша шена бу, Ӏаьржа хьалхалера волуш ю бу, дӀахьаьвина ша йогӀуш ю бу. ТӀекхача мел йолаелла, ша ахкарг санна юсуш, юсуш. Ша и паровоз санна юсуш, гӀан аьлла дӀахӀотти боху, будке хьалха. Зан аьлла, рагӀу санна дӀахӀоттина, куйна санна Ӏаш хьаеллера боху, шена моьтту боху, и ша дивизи полк ялла боху. Боху, аьлла, бехьана цхьа метр хиллал ког арабели боху, шен эккхок. Лакх аьлла, и вайса къастайо санна дӀахӀотти боху. Оцу хурехкий хьахьоьжуш болу и ши бӀаьрг Делан Къуръанора ши тӀе моттаргӀа ши малх хьакхетта. Хьан тӀе волавелла шена боху, гӀос, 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 гӀос аьлла, оцу терзан тӀехь и гийраш санна леш ду боху дуьне. Йо, Рабби, хӀинца цунна чест дӀадала ма деза сан аьлла, хӀара куьйга мичара гӀорийна шен бу. Хьалайла дац шен бу. Ши тӀе а хӀоьттина, Ӏаьнан тӀехь цхьа ког хьала а лаьцна, гӀаз санна гӀарринцехь легош лаьцна ша ву бу. ЖӀар аьлла хьацар охьа хьалха Ӏам дӀахӀоьттина шен. Юха гӀос, гӀос, гӀос аьлла хьан тӀе волавелла шен бу. Юха хӀара куьг кӀела а тесна, хӀара хьала а айина ша, иштта. Товарищ. И шийна стигланаш тӀейоьхуш санна, и Ӏаьржа латтарш бухадуьйлуш санна, оцу бунах хьуьнчухула дӀадахана аса, Ӏовнаш маза, суьйраш юккъа, ор, бо баха, ро, хьан тӀе. Юха а хьал тӀе волавелира, шен боху: «ГӀорт, гӀорт, гӀорт, гӀорт», – аьлла, юха: «Товарищ полковник! Ва, давай-ка!» Ша и тела хаьттича тоьхна санна, ша и тидам къовкъе санна, гӀор, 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 аьлла, и ша бухнарг хьуна шайга егой, шайга маша, шайга кегаре мачена бохана къа къена хилларг, и землетрясение дӀахӀоьттира кхуза бохуш лаьтташ ша боху. Машен ца сире аса! Се, се, се. ХӀун бахьана долуш ца сире? Се, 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 се. Моттан керш бац шен бо. ГӀорин наӀармас санна бисина шен бо. Лайла! Е, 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 е. ХӀун дичара, хӀун дайчара, хӀун жа? Ва вала ИбрахӀим, эсир корта аса нанас ду чӀогӀа хаза. У, да, да, да. Нанас дас ду чӀогӀа хаза лелийна бон зугар, о, кхара яхъял и миш, иш ас дӀаяхнес, ца кортанес дӀабаха вала. Кортан хьала, хьала а вахьа. Цхьа мукъане лариг хьарца машен мукъане яц, яц. Цхьа душен бо, делахь нахана юкъе цхьа жимма хьуьнчу а ваьккхина баша хьара бо. О, массара ду чӀогӀа хаза аьлча, корта дӀасап. О, да, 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 массара ма чӀогӀа хаза аьлча. Хан мел шаьрга хьагой, мис юкъе охьа а хано, гобино, уццул чӀогӀа хаза. У, да, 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 да. Массо а гонах а хойшина, хьаста массо а озош. Эхь хьокхуш, лаьтта хьокхуш, меза боккхуш ду чӀогӀа. Ду чӀогӀа леррина йийна болу и корта дӀабажар, погонаш дӀаяхна, муна хӀе, вала, корта бӀала ва дӀабожа бу шен бо. Вала уццул чӀогӀа массара аьлча, кхин корта шин дӀа ца бажийтина, объявляю тебе! Вела да хӀинца ас и дӀабажа суна буй дора объявить Ӏа тӀе хьара боху. Объявляю тебе благодарность! Благодарность! Делан Къуръанор шиъ моттар со, луггийта со лаьттара шу вахана. Иштта сан начальник дӀавар со и кхин дела. Ну ладно, тӀаьхьара бала бу, тӀаккха а тӀаьхьара бала хиларе тера, юха цхьа хаза хӀума а ца хезна волчу вай хьешана дийца вал со, физкультура. Падение Берлина йолуш ша байракх а эцна ваханий, ши мел бӀо тӀе боху заман чохь ша тур хьийзийна бохуш, дузул деш хилла ша сан. Дела и хьавала веза, хьа а валийна. Директор оьрсий ма хилла, хаттар ма, ну, Шабраев, вы сможете с детьми провести физкультуру, физзарядку? Степан Иванович, это работа, я как пять палец знаю, а? Ну, раз знаешь, зачислите балхана на следующий день журнал 9-10 класса. Ну, 9-й, 10-й класс, сами знаете, самый примерный, самый дисциплинированный, сами, как мы сами знаем, 9-й, 10-й класс, о-о-о. Выводит на площадку, даёт команду. Один шеренга, два, колонну становись, колонну становись! Равнение держать прямо на нос! Товарищи мужчины, женщины! Физкультура — это очень хорошее дело! Кто будет заниматься физкультурой, человек 100 лет жить будет! Будет здоровый, сильный и крепкий, как колхозный бык! А кто не будет заниматься физкультурой, человек, как старый собака возле забора сдохнет! Маня, семечки не грызи в строю! Это тебе не танцплощадка, где вуги-буги шуруют. Ваня, закрывай свой рот! Как 41-й номер галош открытый твой рот. Базаде дӀадаккха хьайгара куьзга. Куьзган чу Ӏуьйра гиччош дӀадеш лаьттара гой хьо. Кхин хьо маьӀне ловзар лелахь, дӀадаккха куьзга хьайгара. Ахь доцуш ву хьайн нана санна. Джаннатина гой хьо. Дера тӀе ма хьаьжна хир хьо цуьнан гой. И муьлххана ца лилур, сийна чу хьайгара тӀе бер, Кашпировский санна лаьттара. Мамус! Ӏаламан тӀехь ца латтала хьо. Музар бела! Музар бела! Гирзала хьо! Гирзала хьо! Бутаяла хьо! Бутаяла хьо! Хьан ден вешин Хьасанехь безам болуш, вала вара ша. ДӀадаккха Ӏад, дӀадаккха Ӏад. ХӀо цхьаьна бӀаьргахь бай хьан. Хьо-м 10-й класс йоккхий таргӀа яй, дӀадаккха Ӏад хьайгара. Иштта хьан оьшу цу дитта буьхьий маймал санна, иштта Ӏункар чу йогӀур хьо тӀе, охьаваха цу тӀера. ХӀу-хӀу! ХӀинца соьга аьлла ваха везаш ву хьо. Дела дуьхьа ма эхь доцуш хӀума а яха. Ем ма айта. Хьалавада хьайн шарбал! Хьалавада, махьме ву! Валла хьан да ма вара, иштта эхь доцуш. Хьан шех дӀа а, шех хьавола метте. Со, пуьраллахь, шуна урок шуна боцуш, Ӏехархо, и урок чекх ма хила, кхокху мидал вала еза дерера. Первое упражнение. Два ноги поставить широко, два плечи. Руки поднимаем наверх, как будто караул кричим. Этот момент делаем большой вздох. Руки пускаем вниз, делаем маленький вздох. Большой вздох, маленький вздох. Следующее упражнение называется ласточка или воробей. Два руки в сторону держим и задняя правая нога бросаем назад, как будто лошадь биркает. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз. Воробей! Руки трясёт, как будто малярия трясёт. И немного прыгаем, а воздух держим. Следующее упражнение называется коромысло. Два руки под мышки держим, потихоньку вниз спускаем, возле кармана остановку делаем. А воздух держим. Следующее упражнение называется мордобой. Два руки зажимаем кулак, а на грудинке держим. Один кулак идёт, морду бьёт, а другой ожидает, пока обратно не придёт. Этот момент надо делать. Там большой вздох, маленький вздох, большой вздох, иначе мы сдохнем, а? Последнее упражнение называется «Пирожки на место». Прыгаем, как горные козлушки, пока кто-нибудь из вас не упадёт. На этом наша сегодняшняя работа кончал будет. Дома родителям передавайте привет от военный начальник Жабраил Махмуд. ТӀаккха хьамина лоси, хӀинца лур дара, вай хьаша, хӀа метте хьала а ваьлла, ша шуна ган а гойтуш, ши дош кхо олийла лур ду. ТӀаккха тохара веана волу Салавди, Америкера дагадогӀу шуна веана волу Салавди, иза хӀа метте хьала а ваьлла, вист хилар. ТӀаккха шен хелхар хӀара ца дицделли хаийтар, вайнехан мотт, ден мотт ца дицделли хаийтар, иштта кхана хьалха а хӀоттий. ТӀаккха вайнехан маттаца цхьа ши дош ша алий, тохара Салавди Усавара Ӏаш вара, хӀинца мичахь Ӏаш, мичахь Ӏаш ца хаьа суна. Цо ара ву, хӀинца Ӏаш ву, гуттар чӀогӀа хилла. ХӀинца хьо метте хьала а ваьлла, хьо ган а гойтуш, хьо метте вайн халкъана. Ахь ши дош аьлча, бакъахь хетар тхуна массарна. Якъуб!